Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Diak makita ni Miko. Napananna kadi? Nakitak met a nagkuyogda ken ni Ali a gayyemna, madam. Adda iggemda a pana. Napanda man ngaruden idiay kabakiran. Napanda nagan-op. Ay, daydiay nga anakko. Pagesmanna unay ti mapan agan-op. Kanayon met nga adda isangpetda nga ugsaw no abuyo, madam. Nagpada daydi amana a pagesmanda unay ti mapan agan-op. Kaykayatda ti maanupan a sidaen ngem ti magatang iti tiendaan, madam. Ay, sabagay, uray siak. Nanannanam ti maanupan. Ngem dagiti pinakanda iti feeds a dingwen. Wen met ketdi a. Uray siak met, madam. Kastaak met. Insusuonmo met dayta karamba. Saanka kadi a mapan idiay pakiab-abelam, anakko? Innak pay agsakdo, sakbay a mapanak, ina. Ammok ngamin a surotenyo ni ama idiay pagmulaanyo kadagiti mais. Innak ngaruden idiay ayan ti amam. Saan ngamin a nangan itay sakbay a napan. Wen, ina. Kalpasan a maisangpetko ti danum, sumalogak idiay pakiab-abelak. Kaduam kadi pay ti gayyemmo a ni Moira, anak? Wen, ina. Imbag kenkuana, ta madagasko idiay balayda dita baba. Datayo ket ditoy bantay ti ayantayo. Ditoy met ngamin ti pagmulmulaantayo iti mais. Awan met ngamin ti mabalintayo a mulaan idiay patad, anakko. Maawatak, ina. Diak met kayat ti agyan wenno agkasera idiay patad. Kunak no saankan nga umay, gayyem. Agluganak koman iti habal-habal itay. Pasensiakan, gayyem. Adda la ngamin nakataktakak. Okay laeng, gayyem. Ammok lattan no medyo maladawka. Agyamanak iti kanayonmo a panangur-uray kaniak, ha? Inta ngaruden tapno saanta a maladaw. Sige, ta ayabak ti kabsatko, ta itulodnata babaen iti habal-habalna. No makasang-at koma met idiay bantay ti habal-habal. Mabalin met siguro no adda maaramid a pagnaan ti habal-habal. Koma, ngem alangan met a mangaramid ni ama iti kalsada nga is-isu. Dayta ti rigatna. Manmano met ngamin ti kaduayo nga adda idiay bantay. Sa ket nagiinnadayokami. No koma maymaysa a disso, mayat koma. Wen, no maymaysa a disso, di mabalintayo ti agtitinnulong a mangaramid iti uray pagnaan laeng ti habal-habal. Adda met bubon ditoy. Adda la ketdi umay umin-inum nga ugsa. Dita agay-ayos a danum dita baba. Agyanta iti linged ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtanta iti pana. Saanta met siguro nga agawid a pauy-pauy. Dita pay met naawanan iti naanupan no inta aganup. Ita laeng a maisar-ongta ditoy a disso. Sabali ngamin ti pagan-anupanta idi. Ngem daytoy bubon, ket madlaw nga adda agsaksakdo. Nadalus ti aglawlawna, ken adda dalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga adda agnanaed iti asideg, ta adda nalabsanta a mulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaed iti asideg. Kaykayatda kadi ti agnaed ditoy bantay, ngem idiay patad? Kasano no agmula laeng iti mais ti pagbiaganda? Ammom metten, mais ti kangrunaan a pagbibiag dagiti taga ditoy. Kaasida met ngarud no kasta. Saan a kas kenka nga adda negosiom idiay siudad. Malem manen, adu kadin ti nalpasmo nga inabel? Adda met bassit. Madamdama, umay bilangen ti parabilang no manon ti nalpasta. No malpasna a mabilang, alaenta ti tangdanta ta agawidta a masapa. Kasla ngamin makatudtudo. Maymayat sa met no tunggal lawas nga alaenta ti tangdanta tapno maurnong. Wen sa nga agpayso. Mammaminsan ti panangalata. Awan kadi panggepmo a mapan idiay siudad? Arapaapko met ti makapan. Ngem narigat, ta awan met ti kabagian idiay. Uray siak. Kaano ta ngata met a makapan idiay siudad? Ditoy kabambantayan, ken ditoy laeng patad ti pakadandanonanta. Adda koma rasakas iti kasuppokan. Agsaganata. Amangan no ugsa daytan. Isaganatan ti panata. Tapno diay la mangibiat inton agparang ti ugsa. Sige. Isaganata ngaruden. Adda pay la iti kasuppokan. Ne. Saan metten nga agkutkuti. Awanen ti agkarkarasakas. Naangotnata ngata? Ta nagsardeng iti kasuppokan? Saanta nga agkutkuti. Saan ngata nga agtuloy nga umay uminum iti agay-ayos a danum nga agtaud iti bubon? Ay, umayen ti saraan nga ugsa. Panaantan. Daydiay. Naudatanen ti ugsa. Adda manen iyawidta idiay patad. Adda manen pagbingayanta nga ugsa. Naimbag ta nakasangpetkan, Miko. Adda kadi importante nga ibagayo, Ama? Nagkitakami iti maysa a gayyemko a mangidadaulo iti sabali a tribu iti sabali nga isla. Apay kadi dayta a gayyemyo, Ama? Adda nagtulaganmi idi iti daydiay a gayyemko nga agabalayankaminto. Agabalayan? Maymaysa met ti anakyo, Ama. Ken maymaysa met ti anak ti kunkunak a gayyemko. Baknang daydiay a gayyemko, nalawa ti asiendana. Ania ti kayatyo a sawen, Ama? Imposible a dimo maawatan ti kayatko a sawen. Apay a manipud kinasaonaka ti amam, dika matagtagari, Miko? Kasano no saanko a kayat ti ibagbaga ni Ama a nangitulaganna kaniak a dayag, Ina? Saan a mabalin a labsingem ti nagtulagan da amam ken ti gayyemna. Baknang daydiay, nalawa ti hasiendada. Apay nga intulagdak, Ina? Ammomi ti pagsayaatam. Pagsayaatak kadi ti makidenna iti saanko nga am-ammo, Ina? Ammomi ti pagsayaatam, kunak manen. Dinakami ibabain. Apay koma a maibabainkayo, Ina? Siak met ti masiknan. Awan ti mabalinam. Ti tulag ket tulag. Saanmo a mabalin a salungasingen. Am-ammokan, gayyem. Adda manen parikutmo. Isu a nakaumayka a naladingit. Ali, adda kadi nangitulagan kenka dagiti dadakkelmo? Dakayo laeng a babaknang ti maitulag iti padayo a baknang. Apay a kasdiay? Saan a kayat dagiti babaknang a maikamang ti anakda iti napobre. Kasano no saankami nga agginnusto iti nakaitulagak? Dayta ti saanko nga ammo. Ngem sigurado, guraendakayo ti dadakkelyo no saankayo nga agtungpal. Mabalin koma met a saanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkelko. Maymayat met laeng no sika ti agpili iti asawaem. Wen koma, no apay met nga intulagdak dagiti dadakkelko. Dayta ti rigatna ita. Imbag la ketdin a, ta didak intulag dagiti dadakkelko. Mabalin kadi a kaduaannak? Mapanta idiay siudad. Kumusta ti panagtrabahom idiay patad, anak? Nasayaat met, Ina. Madamag koman, Ina. Napnapankayo kadin idiay siudad? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita idiay, adu met ti naitalimeng a madi wenno kinaloko dagiti dadduma a tao. Kas iti ania, Ina? Idiay siudad, uray kaarrubam, dimo pay ammo ti naganna. No ditoy ayantayo, am-ammom uray saanmo a kaarruba. Ha? Mabalinmo met ti makiam-ammo, saan kadi, Ina? No ditoy, mabalinka a dumawat kadagiti mula ti am-ammom. Idiay, awan ti madawat, ta magatang amin. Uray nalaylay a bulong, magatang, anakko. Ania ti imbaga ti talkam iti negosio? Ayos met ti amin, bro. Nakitak ti simrek a kuartak iti bangko. Ket mayat met. Bilibak met kenka, bro. Asino ti mangibaga nga adda dakkel a negosiom ditoy siudad? Idinto ta no addata idiay lugartayo, aganup ti pagesmam. Pakaragsakak ti aganup. Ubingak pay idi. Sumursurotakon ken ni Ama nga aganup. Isu a nalaingka nga agpana. Uray sika met, bro. Nalaingka met. Kaano ta manen nga agsubli idiay lugartayo? Inton bigaten, bro. Kayatko a mapanta manen idiay kabakiran. Inta manen aganup. No maasawa ni Amir ti anak ti gayyemko, bumaknang, ta nalawa ti asienda ti pakaikamanganna. Uray met ti asawaenna, bumaknang met, ta adu met ti negosiotayo a pakairanudanna. Nasingsingedto manen ti pamiliatayo no agaabalayantayo. Madamagko man gayam. Kunam idi nga adda diperensia ti panagkita ti agbalin a manugangta. Amangan no saan a kayat ni Miko. Isu nga agkikitatayonto laengen inton kaaldawan ti kallaysa. Tapno saan a makababawi ti anakta. Kasta ngarud. No makitana a saan a napintas ti babai, ken adda diperensia ti maysa a matana, amangan no dina kayat nga ikallaysa. Pudno kadi nga adda agrayo kenka idiay pagtrabtrabahuanyo, anakko? Pudno, Ina. Ngem saanko a kayat daydiay a lalaki. Ibalakadko a kitaem a naimbag ti lalaki a piliem a katakunaynaymo iti biag. No mabalin, ket kitaem met diay saanka unay nga agrigat. Diak pay nakita ti lalaki a kursonadak, Ina. Ngem, diay agrayo ita, saanko a kursonada. Kitaem diay kapkapnekam a lalaki, ta narigat ti agbabawi iti udina. Wen, Ina. Sa maysa, ubingak pay met. Saanko pay a kayat ti makiasawa. Wen met ketdi, anak. Saanka met a maawanan iti lalaki. Adu pay dita ti pagpiliam no bilang. Alaem ta pana ken baim, ta inta manen agpalpaliwa idiay kabakiran. Sika a talaga, bro. Pagesmam la unay ti mapan aganup. Imbag ti mapan aganup. Ngem ti ibaga manen dagiti dadakkelko, adandani kanon ti tulaganda. Wen gayam. Nakitam kadin ti babai a nakaitulagam? Saan pay, bro. Adda pay ketdi atapko. Ta ibagada nga agkikitakaminto laengen iti kaaldawan ti kallaysa. Sadino kano ti pakaangayan ti kallaysa, bro? No saanto kano a garden wedding, iti parke kano. Dagiti dadakkelyo ti agtulag ken isu aminen? Saanak nga umannugot. Kasano no saanko gayam a kayat daydiay a dayag? Naibagam kadin a saanka nga umannugot, bro? Saan pay. Diak kayat a panunoten dayta a banag, ta madismayaak laeng. Ala, agrubbuatkan. Inta ketdin aganup. Adda nalipatan ni Ali iti nagpuestoanmi itay, ket sinublina. Ay, agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel a bato, ta urayek ti gayyemko. Aggapu iti daya ti arimpadak. Idinto ta idiay laud ti napanan ni Ali. Asino ngata ti sumungad? Aglingedak. Amangan no kabusor. Isaganak ti panak. Nagpintasen a dayag. Aglaba siguro, ta adda met lupot a naikabil iti batia nga indisona. Umasidegak man. Ha? Dinak koma dangran, Apo. Pangaasim. Saanka a dangran, napintas a dayag. Siak ni Miko. Umayak laeng aganup ditoy kabakiran. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti aggayyem a da Ira ken Moira. Agnanaed dagitoy idiay kabambantayan, ngem agtrabtrabahoda iti pagabelan idiay patad. Iti sabali a bangir, baknang met ni Miko nga anak ti maysa a tribe leader. Intulagda daytoy iti babai a saanna nga am-ammo. Sumkad ti riknana ta dina pay nakitkita ti nasao a babai. Pagesman ni Miko ti aganup, kaduana ti gayyemna a ni Ali. Iti panaganupda, naisar-ongda iti lugar da Ira. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagpintasan a dayag. Aglaba siguro, ta adda met lupot a naikabil iti batia nga indisona. Umasidegak man. Ha? Dinak koma dangran, Apo. Saanka a dangran, napintas a dayag. Siak ni Miko. Umayak laeng aganup ditoy kabakiran. Mabalin kadi ti makisarsarita kenka? Pagur-urayak iti kaduak. Adda kaduam, kunam? Adda. Ading napintas a dayag. Ngem saankami a managdakdakes. Dika koma agbuteng kaniak. Ay, babaen iti kawesmo, maysaka kadagiti maaw-awagan a nangato iti gimong. Hustoak kadi? Ni Ama ti mangidadaulo iti tribumi. Kunakon ket, naimbag man ta umay ditoy kabambantayan ti kas kadakayo? Pagesmak unay ti aganup. Mabalin kadi a maammuan ti naganmo? Napintas nga imnas. Siak ni Ira. Napanglawkami laeng. Nagpintas metten daydiay nga imnas. Kunak la ketdi no diosa ti kabakiran. Nakayawanak kenkuana, bro. Diak pay nakarikna iti kastoy iti maysa nga imnas. Nalipatam kadin, bro. Addan sabali a nakaitulagam. Saanko a nalipatan dayta. Ngem agayatak ken ni Ira. Madanaganak kenka, bro. Ammom met ti kababalin ti amam. Saanak nga umannugot iti kayatda nga ipaasawa kaniak. Nangruna, ket saanko pay a nakitkita. Adda naisar-ong a mangnganup ditoy a naggapu iti sabali a tribu, Ina. Kasano ti pannakaammom a naggapu iti sabali a tribu, anakko? Dayta ti imbagana, Ina. Anak ti mangidaulo iti sabali a tribu. Ti ngata baknang a tribu iti kabangibang a patad? Babaen kadagiti kawesna, madlaw a nangato a pamilia ti nagtaudanna, Ina. Sadino kadi ti nagkitaanyo, anak? Idiay waig, Ina. Iti asideg ti bubon. Nasingpet kadi ti lalaki, anakko? Kasta met ti panagkitak, Ina. Naisem ken nataer a lalaki. Isu ngarud, dagiti puli ti mestiso nga adda iti kabangibang a patad. Baknang dagidiay, anak. Saanmo kadi a nakitkita ditoy patad ti kunkunam a lalaki, gayyem? Saan pay, gayyem. Diak pay nakitkita ditoy. Sabalin sa met a tribu. Nataer kadi? Wen, gayyem. Apay ngata a kayatko nga agkitakami manen? Agayatka kadi kenkuana? Ngem dimo pay met am-ammo a nalaing diay tao. Diak man ammo, gayyem. Kanayonko a madardarepdep ti rupana. Sabalin sa met dayta na, gayyem. Wen sa, gayyem. Ita laeng a mapasamak kaniak ti kastoy. Mapanta manen idiay kabakiran, bro. Saan kadi nga iti kaawan ti trabahota ti ipapanta idiay, bro? Magagaranak a mapan manen idiay, bro. Ania kadi ti mapaspasamak kenka, bro? Saan kadi a maminsan laeng iti makalawas ti ipapanta idiay? No kasapulan nga aginaldawta, aramidenta. Ania? Apay kadi, bro? Kasano ti trabahota? Amangan no ikkatendak iti trabaho, bro. Sumrekak pay nga aglako ita. Kasta kadi, bro. Pasensiakan. Agurayka man, bro. Gapu kadi iti babai a nakitam? Inton umay kadi a bulan ti nagtulaganyo nga ipapanta pannakisarita iti gayyemmo? Wen, Ana. Naisaganakon ti duri nga itedta iti pamiliada. Dagiti kadi alahas ti itedta? Ti dadduma. Adda pay kadaanan a gargaret ken alikamen. Naragsakto la ketdi ti maangay a kallaysa. Maysa kadagiti kangayedan ken kapapautan a selebrasion. Ket maawis amin a gagayyem a babaknang. Ipakitata met a kabaelanta ti mangisagana iti adu a taraon. Ket agdinamagto ti kinangayed ken kinapaut ti selebrasion. Aramidenta ti amin. Kakaisuna a bugbugtong nga anakta ni Miko. No kunayo a kangayedanto ti kallaysa ti anakyo, adunto la ketdi ti mangraem kadakayo, madam. Dayta ti kayatko a mapasamak. Siakto ti pagsasaritaanda a nakaaramid iti kasdiay. Dakkelto la ketdi ti magastoyo, madam. Saan a bale, ta no kukuadanto ti dadduma nga asienda, pamulaanminto iti adu a klase, ken makiapitkami met. Tumulongto ti adu a trabahadormi, ket sigurado nga addanto met bingaymi. Kasta kadi, madam? Isu nga uray aggastokayo iti dakkel. Ha, saanak nga aggastos no awan ti ammok a supapakna. Mayatak ketdin a mangbusbos iti adda kaniak no awan met kasukatna. Ha, saan pay laeng. Addaka ditoy waig, Ginoo? Dinak koma awagan iti Ginoo, ta saanak nga agpabpabigbig. Kaykayatko no awagannak iti Miko lattan. Ginoo ngamin ti awagmi iti anak ti amomi, wenno Hadji kadagiti dadduma. Saanak pay a maikari a maawagan iti Hadji. Kasta kadi. Apay nga immaykayo ditoy? Inkayo kadi manen aganup? Kasla kastan. Ngem, mabalin kadi ti umay sumarungkar idiay balayyo? Patgek nga imnas. Ha? Saan ngata nga agungot ti pamiliayo? Maiparit kadakayo ti makilangan iti kas kadakami. Dida met ammo. Ti ammoda ket innak aganup. Ali, napanak idiay waig idiay kabakiran. Nagkitakayo kadi manen iti napintas nga imnas? Isu ti ginagarak. Napan naglaba. Kaasi met nga aglablaba. Apay a dimo inggatangan iti washing machine? Igatangak koma, ngem awan met kurienteda idiay. Ah, wen gayam ania. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuriente. Nasingpet daydiay nga imnas. Makaparagsak a kasarsarita. Bro, kasano no madanon ti pannakaitulagmo a mangasawa? Dayta ti dakkel a parikutko. Diak kayat a masair ti rikna ti napintas nga imnas. Nakayawanka kenkuana, ngem awan mamaayna, ta ipaasawadaka iti sabali nga imnas. Bro, ikkanka iti baro a trabahom. Ag-leave ka, ta siak ti mangsueldo kenka. Ania ti ipatrabahom kaniak, bro? Intono may a lawas ti nagtulaganmi iti gayyemko a panagsasaritatayo no kaano ti kallaysa ken selebrasion. Idiayton a lawa a parke ti pakaangayan ti nadaeg a kallaysa. Kayatmo a sawen, iti parke ti pakaangayanna, saan ket nga iti moske? Adunto ti dumar-ay, saan nga umana iti moske. Pagtutulaganmi nga iti parke iti asideg ti plasa. Maarkosanto. Nagngayedto ngatan dayta a kallaysa. Magnatayo iti tengnga a nakakawes iti nangina a kawes. Awanto ti makaartap iti dayta a kallaysa. Nakalalagipto dayta a pagteng. Masapul nga isu ti pagsasaritaan dagiti tattao a kangayedan a kallaysa. Ania diay kunam nga aramidek, ta aglibak pay, bro? Mapanka man iti isla nga ayan ti kunkunada a nangitulaganda kaniak. Saanka nga agpadlaw. Agpammarangka a turista. Ania koma ti aramidek idiay? Ikagumaam a makita ti babai nga anak ti asiendero nga agnagan iti Malik. Kasano no sabali nga anak ti makitak? Agmaymaysa kano nga anak. Asiendera kano. Sige. Adda kano met resort idiay a kukua ti pamilia Malik? Pudno kadi? Wen kano. Idiay ti papanam. Sigurado nga adda idiay ti nasao a babai. Areglado, bro. Uray alaak pay iti ladawan ti nasao a babai. Namnamaak ti panagballigim, bro. Ita pay laeng. Agyamanak unay kenka. Saanka pay nga agyaman, bro. Ta saanta pay nga ammo no adda idiay ti nasao a babai. Apay kadi a nal-idayka, anakko? Masayanganak unay, Ina. Agayatak iti lalaki a kanayon nga umay aganup ditoy. Ikagumaam a lipaten dayta nga ayat, anak. Masiguradok a didaka kayat ti pamiliana. Nangatoda iti gimong. Dayta ti pagladingitak, Ina. Awan ti karbengak nga agayat iti mabigbigbig a pamilia. Panagkunam kadi, ket dinaka pagaramidan iti dakes no agkitakayo idiay waig? Pinagaramidannak koman, Ina. Ngem nasingpet daydiay ken natakneng a lalaki ni Miko. Ibalakadko a gupedemon dayta a panagayat, ta saanto a mapasamak nga agkatuloyankayo. Ngem saanko met a maaramid, Ina. Inton agkitakami manen idiay waig, awisek ditoy balaytayo. Nakaalaakon iti bakasionko, bro. Nasayaat no kasta. Mapanka kadin agtour iti sabali nga isla? Tour? Wenno kas maysa a detective? Tour ken detective, bro. Sapay diak pay napnapan idiay a resort. Nalatak kano daydiay a resort. No kano agluganka iti tricycle, ibagam kano ti Malik Resort. Ituloddakan idiay. Adda kano metten hotel ken restaurant idiay. Agbalinak ngarud a turista a dina oras, gayyem. Sapay koma, ta makaalaka iti impormasion a kayatko a maammuam. Sige, bro. Agrubbuatak ngaruden. Mapanak idiay kabangibang nga isla. Ita kadin ti ipapanta iti sabali nga isla? Wen, impaisaganakon ti pribado a yatetayo. Agkitakami met laengen iti asawa ti gayyemmo. Dikam pay ngamin nagkitkita ket. Masiguradok a maragsakan iti sagutmo kenkuana nga alahas ken antigo nga alikamen iti kusina. La ketdi a. Mahiligkami a babbai iti antigo a plato, vase, ken dadduma pay nga antigo. Ket isagutdanto met ti asienda kadagiti annaktayo nga agkallaysa. Magagaranakon a madanon ti kangayedan a kallaysa. Ngem ti anakta, madlawko ket saan a magagaran. Kasta pay laeng ita. Ngem no makitana ti nalawa a haciendadanto iti agbalin nga asawana, Sigurado a maragsakanto met laeng. Napananna kadi manen? Masiguradok nga idiay manen kabakiran ti napananna. Dagiti dadakkel ni gayyem Miko, umunegda iti ayanko a restaurant. Oh, saanak nga agpadlaw. Nakawigak met ketdi. Ken naka-sunglasses-ak. Adda pay mask-ko. Adda ita. Agtugawdan iti asidegko a lamisaan. Denggek ti pagsaritaanda. Umay ditoy diay manugangenta, Ana, ket ayabanna dagiti dadakkelna. Ditoy kadi ti pagsasaritaantayo? Diak kayat ditoy. Adu ti tao. Diay manugangenta ti umay ditoy. No addan ti amana iti pagsasaritaantayo a lugar, mapantan idiay. Ammom kadi idiay? Adda taoda nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, Ana, dayta babai nga umasideg ditoy. Isu dayta ti manugangenta. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Ira nga aglaba koma iti waig. Nakayawan daytoy gapu iti kinapintas ti babai. Nagam-ammoda ngarud ket adda naisangsangayan a riknada iti tunggal maysa. Madanagan met ni Ali ta ammona a naitulagan ti gayyemna iti maysa a baknang. Nupay saan a nakitkita ni Miko ti babai, kinasarita ni Miko a mapan ni Ali iti kabangibang nga isla tapno mangala iti impormasion maipapan iti babai nga ipaasawada kenkuana. Iti nasao nga isla, nakita ni Ali ti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dayta umasideg a babai, isu dayta ti manugangenta. Ha? Dayta ti manugangenta? Daydiay, nagsinias. Mapanta kano iti nakaparada a lugan iti ruar. O, sige, inta ngaruden. Adda nga agpayso nakaparada a lugan dita ruar. Makita ditoy sarmig ti tawa ti restaurant. Ania pay la ti ar-aramidem ngarud? Tumakderkan a ta mapantan. Imposible a kayat ni gayyem Miko ti babai. Saan met a panaguyaw. Ngem, adda diperensia ti matana. Weh, total, adda nabidiok nga ebidensia. Agawidakon. Ipakitak ken ni gayyem Miko ti video. Masiguradok nga ad-adda a madismaya no makitana ti video ti babai. Simmangpetka met a dagus, bro. Bro, naalakon ti rumbeng a maalak nga impormasion. Ibagam ngaruden. Magagaranakon a makaammo. Ipasak kenka ti video ta kitaem. Sapay koma, ta saanka a madismaya. Ania? Urayem, a. Oh, naipasa kadin? Urayem, bro. Ket masiguradok, masdaawka no makitam ti video. Oh, adda ita. Na-receive-kon. Ha? Adda da Ama ken ina ditoy. Kitaem ti sumungad a mangsenyas kadakuada. Ha? Daytoy kadi a babai ti Mismo, bro. Nangngegmo met ti imbaga ni Pangulo, saan kadi? Oh, diak umannugot iti kayatda. Naragsakan la unay ti asawa ti gayyemmo iti intedta a kasdori. Ngem ti parikut ita, kayat ngata ni Miko ti babai. Kasdiay met ti itsurana. Ngem nalpasen ti tulagan, saan a mabalin a malabsing. Ngem, kasano no kasdiayto met ti agbalin nga appokota? Naturay ken baknang ti gayyemko. Saanko pay a nakita ti anakna idi nagtulagkami. Masiguradok a kadurmento ti anakta daydiay a babai. Adda itsura ti anakta. Rupana laeng ti nalaad. Napintas ti kaungganna ken baknangda. Ngem adda negosio ti anakta iti siudad. Ammona nga imatonan, isu a nadur-as kano. Dayta ti kunana kaniak. Saanko a pinakpakibiangan ti negosiona idiay siudad. Isu a diak ammo no ania daydiay. Agsaganaka, Miko. Umadanin ti kallaysayo. Ama, mabalin kadi nga itantan dayta a kallaysa? Sayang ti intedmi a dori. No malpas ti kallaysa, addan asiendatayo. Saanko a tarigagayan ti asienda, Ama. Adu ti mabalin a pagbiagan a saan nga asienda. Kaano pay a nagbalinka a sukir, a? Kayatmo kadi ta laksidenka nga anak? Adda man damagek, Ama. Maipagpannakkelko kadi ti babai nga ipaasawayo kaniak? Mabalinko kadi nga ipasiar iti parke wenno itugot iti sadinoman a pasken a papanak? Ania? Ha! Tapno ammom, nakabakbaknang ti ipaasawami kenka. Pakawanendak koma, Ama. Ngem ti kayatko a maasawa, ket diay maipagpannakkelko koma met no magnakami iti kalsada, wenno ipannakkelko koma ti kinapintasna. Apay a kasdiay ti sao diay anakta? Nakitana kadin ti ipaasawata kenkuana? Masdaawak ngarud. Apay nga ammona? Ngem sayang ti kinabaknang. Naglawa ti haciendada iti kapintasan a paset ti patad. Dayta ngarud ket. Ngem saan a makalisi ti anakta. Nalpasen ti tulag. Kasano ngay no saan a naragsak ti anakta iti sidong daydiay a babai? Ngem saan a mabalin nga ibabawi ti tulagan. Adu ti kaduatayo a nagtutulag. Agkakangato a tattao ti nagtutulag. Wen met ketdi a. Ti panunotenna koma ket ti nalawa nga asienda. Inkarida nga itedda ti asienda kadakuada kalpasan ti kallaysa. Dayta ti inkarkari ti gayyemko. Itedna ti nalawa nga asienda no ipakallaysak ti anakko iti anakna. Isu nga inkarina ti nalawa nga asienda, ta nataer ngamin diay anakta. Apay a nalidayka nga immay ditoy waig? Mabalin kadi a mapanta idiay balayyo? Adda nasken nga ibagak kadagiti dadakkelmo. Ania kadi daydiay? Pangngaasim. Mapanta idiay balayyo. Siakon ti mangawit iti sinakdom. Ammom kadi ti agisusuon iti karamba? Ha? O di, sakruyakon? Nagalis ti karamba. Amangan no maisuyat kenka ti danum. Dayta ti pangatiwam kaniak. Saanak a naruam nga agsusuon. Inta ngaruden idiay balaymi. Ngem pasensiaka iti pagtaenganmi. Naimbag nga orasyo, Nana. Impakadak ken ni Ira nga umayak ditoy balayyo. Imbag man ta kinayatmo ti umay ditoy nanumo a balaymi, Barok. Adda napateg nga ibagak kadakayo. Iti ngamin nabayag bassit a panagsinsinnarakmi iti anakyo idiay waig, inayatkon ti anakyo, Nana. Ngem imposible dayta, Barok. Maawatam siguro ti kayatko a sawen. Kinapudnona, intulagdak dagiti dadakkelko iti maysa a babai a diak pay nakitkita. Ania ngarud ti immayam ditoy, Barok? Naitulagka met gayam. Ipakitak kadakayo ti video ti nangitulaganda kaniak. Diak kayat daydiay a babai. Diak kayat ti kinabaknangda. Ket ania koma ti magunggonam iti anakmi? Diyo koma paritan ti panagaremko iti anakyo. Pumanawkami koma ditoy. Papananyo koma, Barok. Saankayo met nga agassawa tapno pumanawkayo. Nalaing gayam nga agabel ti anakyo. Isun ti mangimanehar iti maysa nga aramidek a pagabelan idiay siudad. Agyamanak, ta immannugotkayo iti singasingko. Ayabam ti kunam a gayyemmo tapno adda kaduam. Ngem, ania ngay ti pagdagusanmi idiay? Nalawa idiay. Adda metten siled a pagyananyo idiay. Saantayo ngata a delikado idiay no surotennaka dagiti dadakkelmo? Dida ammo idiay, ta saanda pay a napnapan idiay. Ngem, kasla mabutengak. Imbagam met nga adda gayyemmo. Ayabam tapno adda kaduam. Diak kayat a maikawaka ken agladingitka idiay siudad. Innak ngarud ibaga iti gayyemko tapno umay met idiay siudad. O sige, madagasta met laeng ti balayda, kunam, o di dagasentan. Sapay koma ta palubosan dagiti dadakkelna. Makisaritaka iti nasayaat kadakuada tapno palubosanda. Moira, pangaasim ta umayka met idiay siudad tapno adda kaduak. Mapanta idiay siudad, kunam? Safe ta ngata idiay? Ipanamnamak kadakayo. Natalgedkayo idiay. Agabel kadi met laeng ti trabahomi idiay, sir? Wen, dakayo a dua ti kangrunaan nga agabel idiay. Mangalatayo met laeng iti kaduayo a trabahador idiay siudad. Makadanonak met laengen idiay siudad. Saan a kas ditoy a kabambantayan. Agrubbuatka ngaruden, ta urayendaka. O, sige ngarud, darasek ti agrubbuat. Nagpintasen ditoy, sir. No saan a gapu kenka, saankami a makadanon ditoy. Adda kiddawek kadakayo. Saanyo nga ibagbaga idiay lugaryo ti naganko, ha? Saanyo met nga ibagbaga a siak ti employeryo. Saan kadi a nasayaat no maammoanda tapno raemendakayo, sir? Maammoamto ken ni Ira ti makagapu. Saanen a dayta ti damdamagem pay, gayyem. Ala, ibagakto kenka idiay pagdagusanta. Mapantayo pay dita restaurant. Kalpasanna, itulodkayonto iti ayan ti dagusyo. Makidaguska kadi met iti pagdagusanmi, sir? Adda bukodko a kuarto idiay. Ditoy ti ibagbagak a pagabelan. Gumatangtayo kadagiti amin a maaramat. Ditoy kadi umuna a kadsaaran ti pagabelan, Miko? Wen, Ira. Dita met maikadua a kadsaaran ti pagdagusantayo. Adda kusina, ken aminen dita ngato. Saan kadi nga ammo ti dadakkelmo daytoy? Saan. Sabali ti negosioda. Sabali met ti negosiok. Ania kadi ti negosiom? Pagtagilakuan iti agduduma a makina. Ngem saan a ditoy. Iti sabali a disso. No kasta, mairugi pay laeng daytoy pagabelan. Wen, ket sika ti makaammo a mangimanehar. Ibagam amin a masapul ta ipaayko. Gatangentayo amin a maaramat. Sige. Ikagumaak a dumur-as ti bangonem a pagabelan. Basta adda amin a masapsapul. Mairugin ti project. Naggasatka, gayyem. Nagtaer ken baknang ti kaayan-ayatmo. Naganus ken mannakaawat pay. Sapay koma, ta awan ti tubeng iti arapaapmi nga agkallaysa. Ay, kaanoak ngata met a makasarak iti kas kenkuana? Adda dagiti banag nga ur-urayem, ngem saanmo a mauray. Adda met ti saanmo a namnamaen, ngem sumangbay. Kas koma kenka, saanmo a ninamnama a makadanon pay idiay bantay nga ayanmo ni Sir Mico. Manipud pimmanaw ni Mico, saan met nga agaw-awiden. Agawidto siguro no umadanin ti kallaysana. Adayo pay met ta nabaliwan diay sigud a tulagan. Ngem sigud a saan nga agpaut no kasdiay a mapan idiay siudad. Agsagsagana siguro a asikasuenna pay ti negosiona. Kasla sabali ngamin ti marikriknak. Madi ngamin ti saona iti naudi a panagsaritami. Saan laengen nga agkamkammali no dina kayat nga adda dakes a mapasamak. Naibagak daytan kenkuana, sakbay a nagpakada a napan idiay siudad. Dina kadi imbaga no kaano a sumangpet? Saan ngarud. Ngem, sumangpetto met laeng daydiay. Ta sigurado a mapan manen aganup idiay kabakiran. Di met nalaing met laeng ti inam nga agabel? Isu ti nangisuro kaniak nga agabel. Dina ngata kayat ti umay met agabel ditoy? Amangan no dina mapanawan ni Ama. Alangan nga agmaymaysa ni Ama idiay balaymi. Dina kadi kayat ti agtrabaho met ditoy? Adu ti mabalinko a pangiserkan kenkuana ditoy. Ania a trabaho? No ania ti ammona a trabaho, isu met ti pangiserkak kadakuada. Idi ubingak, nagtrabaho iti construction. Oh, met la gayam. Adda gayyemko a foreman. Mabalinko nga ibaga kenkuana, ta alaenna iti construction site. Masiguradok a kayatda ti umay ditoy siudad. No la ket, adda pagtrabahuanda. Ita man pay, madam. Nabayag a saan a simmangpet ni sir. Imbaga ni Pangulo a pasawarna ti siudad. Birokenda ni Mico idiay. Nalawa ti siudad, madam. Kasanoda a masarakan? Ay, di agpaspasarakda. Masapul nga agawid ditoy ni Mico. Kasano no dida masarakan? Adda mangsiput kadagiti amin a mall ken parke idiay siudad. Adu a tao ti mangbirok kenkuana. Kasla ket managdakdakes nga anupenda? Masapul a saankami a maibabain. Nalpasen ti tulag, ken sayang ti asienda. Ania kadi ti napatpateg kadakayo, madam? Ni sir wenno ti asienda? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakkel ni Miko agraman ti babai nga ipaasawada ken ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idi nakitana ti video ket dina kayat nga asawaen ti babai. Inawis ni Miko da Ira ken Moira nga agtrabaho iti pagabelan nga ibangonna idiay siudad. Nagtrabahoda ngarud idiay siudad ket saanen a nagaw-awid ni Miko. Iti sabali a bangir, maburiburan da Amir ken Ana ta saanda a mapasangpet ni Miko. Ket umadanin ti naituding a kallaysa. Plano met ni Amir a pabirok ni Miko idiay siudad. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasla ket managdakdakes nga anupenda? Masapul a saankami a maibabain. Nalpasen ti tulag, ken sayang ti asienda. Ania kadi ti napatpateg kadakayo, madam? Ni sir, wenno ti asienda? Ha? Ania kadi dayta a sasawemon, danga? Ay, sorry, madam. Ibagbagak laeng ti pudno. Dinak man buisiten, sika, Katulong. Ammomi ti ar-aramidenmi. Ay, no ngay saan a kayat ni sir ti agawid, ulodenda kadi nga iyawid, madam? Sumurot daydiay no ibagada a bilin ni Pangulo. Nasaona ngamin a dina kayat daydiay a babai, madam. Awan kano ti sumgar a dutdotna. Isu a dina siguro kayat ti agawid. Saan a mabalin nga ibabawi ti kallaysa. Ti kallaysa ket maysa a sagrado a banag, madam. Saan koma a mapilpilit dagiti maseknan nga agkallaysa. Na, apay a kasta ti ibagbagam? Nalipatam sa metten a katulongka laeng ket siak ti amom. Imbag ta nasabatka ditoy, Ali. Delikado ti gayyemmo. Ha? Apay kadi, manang? Pasapul kano ni amo idiay siudad. Ibaonna dagiti tauhanna. Ammom kadi ti ayanna? Ay, kasta kadi, manang. Agyamanak iti panangibagam, a. Ay, kaasi met ni sir. Kasla ket ilakoda gapu iti dakkel nga asienda. Saanmo nga ipakaammo kadagiti amom a gayyemko ni Miko. Dida pay ammo, ta ni Miko ti um-umay idiay balay. Saanda nga ammo. Siak laeng ti makaammo. Dida kayat a makisinninged ti anakda iti kas kadatayo a saan a baknang. Manang, agyamanak iti impadamagmo, a. Sige, ta ipakaammok dayta iti gayyemko. Asino diay nakitak a nakatallikud a kasarsaritam? Saan ngata nga diay agdamdamag no nakitak kano ti anakna a magmagna? Dina kano makita no napananna, madam. Serioso ngamin ti rupam a makisarsarita idiay a tao. Kasano ket maasianak ta ubing pay kano, madam? Dina pay ammo ti turturongenna. Amangan no mapukaw. Ta sino ti pabasolenna no mapukaw? Isu nga ama ti akinbasol. Apay ngamin a binaybay-anna? Sino ngata met ti akinbasol iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabatkami ken ni Manang Soraya idiay tiendaan. Ket, kabutengmo kadi ni Manang Soraya? Diay imbagana ti pakadanagak, bro. Ipabpabiroknaka ti amam ditoy siudad. Ania? Gapu kadi manen iti umadanin a kallaysa? Saan a maibilang a sagrado daydiay a kallaysa, ta pilitendak met a makikallaysa. Isu nga immayko indanon tapno ammom ti aramidem. Saanak ngaruden a rumrummuar. Ag-resign-ka iti trabahom, ta pagbalinenka a makannawanko. Sika ti ibaonko a mapan kadagiti negosiok. Ag-resignak, bro? Wen, bro. Sikan ti agparang kadagiti taltalkek iti negosiok. Saanak pay nga agparang kadakuada, tapno didak masapulan. Sige ngarud, bro. Ta innak mangi-file iti resignation-ko, tapno awan ti madi a record-ko. Adda metten pagyanam ditoy a bakante a kuarto. Saan a parikut ti pagyanam. Ania ti kunam? Ipasapulnaka ti amam a pangulo iti tribuyo? Wen kano. Dayta ti indanon ti gayyemko. Imbaga kano kenkuana ti katulongmi. Kasano no masarakandaka ditoy siudad? Saanda nga ammo ditoy. Dida ammo a kukuak daytoy a pasdek. Madanaganak para kenka, Miko. Ania ti aramidenda kenka? Saanda met siguro a sumrek lattan iti babbalay. Masigurado nga iti parke, mall, ken kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saanak a rumrummuar. Ngem naturay ti amam. Adu ti koneksionna. I-delete-ko amin a pakabigbigak iti social media. Pasukatak met ti nagan dagiti negosiok. Imbag ta addakan, bro. Awagak dagiti katalekko iti negosio. Ibagak a sukatak ti identity-k tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saanka a rumrummuar. Ta addan ditoy siudad dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti am-ammok nga abogado, ta urnosenna dagiti papeles. nasken a masukatanen ti nagan ti business ko. Ania met ti aramidek, bro? Aramatem ti motorsiklo. Mapanka kadagiti ibagak kenka ket itedmo dagiti instructions ko. Saanko pay nga aramaten ti cellphone ko tapno didak matunton da ama. Sige, bro. Pasukatam amin a mabalinda a pangtuntonan kenka. Wen, bro. Masapul a didak matunton. Tapno didan maipilit ti kayatda, agkallaysata iti sekreto. Ha? Rumbeng koma a saan a maisekreto ti kallaysa, ta sagrado daytoy. Maawatanka. Ngem maamakak. Amangan no ipakallaysadak iti babai a diak met kayat. Saan a bale, addanto nangayad a selebrasion inton saanen a narikut ti amin. Mayat ngata ti kastoy nga aramidenta? Daytoy ti kasayaatan nga aramidenta. Didak mabalin nga ipakallaysa iti sabali no nalpasen ti kallaysata. Ditoy kadin pasdekmo a maangay? Wen. Ngem ikarik, addanto ingrande a selebrasion, ngem saan pay nga ita. Amangan no makitadak dagiti mangsapsapul kaniak. Delikado. Asino ti ammom a kanayon a kadua ni Miko? Awan met ti ammok, Pangulo. Awan met ti ammok a gayyemna ditoy. Amangan no idiay siudad, adu siguro idiay, Pangulo. Ditoy ti damdamagek. Kasano koma nga ammom no adda gayyemna idiay siudad, ket dika met mapmapan idiay? Ay, awan met ti ammok ditoy, Pangulo. Ha! Diak la koman nagdamdamag kenka. Sayang laeng ti orasko a nagdamag. Peste! Ay, sorry, Pangulo. Panawannak ditoy! Ad-adda laeng a maestresak kenka! Talaga kadi a patuloyenyo ti panagkallaysayo iti nalimed, anakko? Amangan no agpaaramid ti dadakkelda iti peke a papeles a nagkallaysada. Ay-ayatek ni Miko, Ina. Nasingpet met ketdi ni Miko. Awan ti makunak kenkuana. Isu a pimmanaw idiay balayda. Ta dina kayat nga ikallaysa ti dina met ay-ayaten ken nakitkita. No apay met a kasta ti kannawidan dagiti dadduma a babaknang, ipaasawada ti anakda iti padada a baknang. Tapno kano agtipon ti kinabaknangda, Ina. Dida kayat nga ipaasawa ti anakda iti kas kadatayo. Kasanon no pagsinaennakayo dagiti dadakkelna? Ay-ayatennak ni Miko a kas iti panagayatko kenkuana. Isu a saan a mapasamak ti kasta, Ina. Madanaganak iti mabalin a mapasamak. Naturay ti ama ni Miko, ta isu ti pangulo iti tribuda. Maamak ni Ina iti mabalin a mapasamak gapu iti aramidenta a panagkallaysa iti nalimed. No kasapulan a pumanawta ditoy nga isla, aramidenta. Kasta ti panagayatko kenka. Madanaganak unay iti mabalin a mapasamak. Diak la ketdi kabaelan ti maisina kenka. No nasken nga ipanka iti sabali a pagilian, aramidek. Ngem saan pay nga ita. Ta amangan no makitadak dagiti mangsapsapul kaniak. Saanko a tarigagayan nga umadayota. Ti la kayatko, maikariak koma iti pamiliayo. Pagparangek a kukuam daytoy pagabelan. Naganmo ti impanaganko, ta padur-asem. Impanaganmo kaniak ti pagabelan? Sika ti mangimanehar. Isu a kukuam daytoy. Isu nga impanagankon kenka. Talaga a naggasatka, friend. Isuna laeng ta parikut ti pakaikamangam. Apay ngata a kastoy ni ayat? Uray napudnoka iti ay-ayatem, adda latta lapped. Saan met nga amin. Saan a bale, ta madlawko ket napategka unay ken ni Boss Miko. Impanaganna payen kenka toy pagabelan. Padur-asek toy pagabelan. No mabalin, palawaek tapno kasla paktoria. Aramidek. Tulonganka iti dayta nga arapaapmo. Adu met ketdin a ti trabahador, ken adu payen ti bayartayo kadagiti naabel a lupot. Madlawko, Umad-adu nga agpayso ti aggatang iti produktotayo. Agsipud ta napintas ti abeltayo. Kalidad, kunam man. Isu a kitaenta a nalaing dagiti produkto sakbay a maimpake para kadagiti aggatang. Wen gayyem, no saan ngamin a napintas, adu ti ag-back out. Didan uliten ti gumatang. Isu dayta ti liklikantayo. Masapul a pulido ti amin sakbay nga itulod kadagiti agi-deliver. Mapanka pay laeng idiay lugartayo, Ali. Agdamagka ken ni Manang Soraya no anian ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo, nasirib met ti anak. Ken nasirib met ti makannawanna. Ay, wen gayam. Nabigbigko ti maysa a tao ni Pangulo nga adda idiay mall. Amangan no maysa daydiay a mangsapsapul kenka. No tao ni Ama, sigurado, maysa dayta a mangsapsapul kaniak. Imbag la ketdin ta nagkitakami ken ni Manang Soraya, ket nakasakbayka iti aramidem. Isu a saan a rumbeng a maisinaka kaniak. Sika laeng ti kaasitgan a gayyem ken katulongak. Imbag ta nasingpetka a gayyem. No saan, amangan no awan kas kaniak a gayyemmo. Agyamanak unay kenka iti kinapudnom kas gayyem. Peste ti kastoy a mapaspasamak! Apay a dida masarakan ni Miko? Saan ngata nga adda dakes a napasamak kenkuana? Apay ngamin a pimmanaw ditoy balay? Ania ti naknakanna? Sayang ti nalawa nga asiendada koma iti agbalin nga asawana. Ammo kadin dagiti agbalin nga abalayanta a mapukpukaw ni Miko? Saanko pay nga imbaga, ta namnamaek a masarakantayo ti sukir nga anakmo. Kasano ngata nga ipakaammo kadakuada nga awan ni Miko? Mangaramidak iti rason tapno saanta a madaksan. Ania koma dayta a rason? Dayta ita ti pampanunotek. Pagparangenta nga awan basolta iti napasamak, no dida pay la masarakan ti sukir nga anakmo. Madanaganak, adda kano napigsa a bagyo a sumungad. Wen ngarud, idi addakami pay idiay bantay, mapankami iti nababa a paset. Idiaykami a kumamang. Sapay nalaka a margaay ti ayan da ama ken ina. Sapay koma ta awan dakes a mapasamak kadatayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa a sumungad a bagyo. Asino ti saan a madanagan no kastoy? Adu ngamin dagiti madadael no napigsa ti bagyo. Kararag laeng ti kasapulan no kastoy ti mapaspasamak, gayyem. No umay ti napigsa a bagyo, masulbaren ti parikutta. Ania ti kayatmo a sawen? Kasano koma a masulbar ti parikut? Saan kadi nga ad-adda a manayonan ti parikut? No addan ti bagyo, ibilinko a mapanda ikkaten ti angkla ti yate. Ikkaten? Ay, sigurado a mayallo-allon ket madadael ti yate. Maymayat no madadael. Ha? Ay, mauyongsan daytoy a tao. Pakaragsakanna ketdin ti pannakadadael ti yate. Nagngina ti yate. Nagsayang! Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naammoan ni Ali babaen ken ni Soraya nga ipaspasapulda ni Miko idiay siudad. Nagluas ngarud daytoy tapno ipakaammona iti gayyemna. Nagalibtak met ni Miko ket pinasukatanna amin a pakatuntonanda kenkuana. Pati nagan ti pasdekna ken ti negosiona, pinasukatanna. Kabayatanna, insingasing ni Miko ken ni Ira nga agkallaysadanto iti nalimed. Iti sabali a bangir, madanagan da Amir ken Ana no kasano ti panangibagada iti agbalin nga abalayanda ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ikkaten ti angkla, kunam? Ne, sigurado a mayallo-allon ket madadael ti yate. Maymayat no madadael. Mauyong saan. Pakaragsakanna ketdin ti pannakadadael ti yate. Nagngina. Ay, nagsayang. No madadael ti yate, pagparangenta a nakalugan ni Miko iti yate. Isu a mapukpukaw. Ha? Nalaingka talaga. Daydiayto met a Miko, maisakripision ti yate gapu kenkuana. Imbag ti kasdiay, tapno saan nga agparang a dita ammo ti mangtungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpayso dayta a napanunotmo. Ipadamagta a nakalugan iti yate, ngem naabutan ti bagyo. Addaka ditoy tiendaan, Manang Soraya? Ket umayen ti bagyo. Sambutek ti aggatang iti masapsapul sakbay a pumigsa ti tudo. Darasem ngarud ta agawidkan, ta amangan no pumigsa ti bagyo. Kumustakayon ngay idiay nagtalinanyo? Nasayaat met, Manang. Ay, wen gayam. Agkallaysanto iti nalimed da gayyem Miko ken Ira. Ha? Makikallaysa, kunam? Kasano ti nakitulaganna? Awan planona nga agparang iti naituding a kallaysa. Sus, Apo. Ania ngata ti mapasamak? Ania kadi ti adda nga aramiden da Pangulo? Agpupudot. Dinamagna no asino ti ammok a gayyem ni Sir, ngem naglibakak. Agsaganaka, Ira. Sumangpeten dagiti inorderko a badbado a pagpiliam. Pagbadom inton kallaysata. Pagpilian? Adu kadi ti inordermo? Wen, Ira. Kayatka a sorpresaen. Basta agpilika no ania ti kayatmo. Mabalinmo nga ipadawat ti saanmo a kayat. Basta nagtaud kenka, awan ti saanko a kayat. Naragsakak, ta uray maysaak a napanglaw, kinayatnak latta. Mamatiak iti ibagbagada nga agpapadatayo iti imatang ti Apo. Ngem adu ti nangato ti panagkitana iti bagbagina. Nalipatanda dayta a kinapudno. Maysa ditan dagiti dadakkelko. Ipangpangrunada ti sanikua, ngem ti pakaseknak maipapan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilinkon kadagiti taok ta mapanda ikkaten ti angkla ti yate. Mapasamaken ti kayatko a mapasamak. Masayanganak iti yate a maisakripisio. Dakkel ti gatad ti yate. Imbag ti yate a mapukaw, ngem ti panagtalek ti gayyemko. Agraman dagiti agkakangato a kakaduatayo a nagtutulag. No ayan ngamin itan ti kakaisuna nga anakta. Namnamaek nga agpakita met laeng kadata. Dusaek ti awanan bain nga anakta. Ania kadi ti aramidem kenkuana? Saanko pay nga ammo a sawen ita. Ngem mabalinko nga aramaten ti latigok kenkuana. Ha? Saplitam ti anakta? Wen, tapno maipapasko ti pungtotko. Agasem, madadael ti yate gapu kenkuana. Agsawsawaren dagiti tao ti gayyemko. Mamatida a napukaw ni Miko iti taaw. Dida ammo a naigagara ti pasamak tapno mailisita iti pannakababalaw ken pannakaibabain. Kas maysa a pangulo, saan a mabalin a salungasingen ti aniaman a tulag. Gapu iti dayta a tulag, ditan makita ti ayan ti anakta no napnapananna ketdin. Ha! Awan ketdi ammona. Dina inaramat ti panunotna, tapno agbalin met a naturay ken ad-adda a bumaknang. Kasano pay nga agbalin a pangulo no sikan ti saan a makabael? Pinaayna ti arapaapko nga isu ti sumukat kaniak kas pangulo. Agpayso, sinayangna ti panagbalinnanto a pangulo ditoy tributayo. Ha! Makitana inton sumangpet. Ania kadi ti agwarwaras a damag? Pinagparang ti dadakkel ni Miko a naaksidente daytoy. Dayta ti maiwarwaras a damag. Nalaing iti kalokuan dagita a tattao. Apay nga inaramidda dayta? Iti ania a gapu? Amangan no inaramidda laeng. Ta dida ngamin masarakan ni Miko. Dida kayat ti maibabain kadagiti nakaitulagan ni Miko. Grabe a talaga ti mapaspasamak. Pagparangenda a naaksidente ni Boss Miko. Numan pay ammok a naragsakakto iti sidong ni Miko, adda latta danagko kadagiti pakaikamangak. Asino met ti saan nga agdanag iti kasta a situasion? Kayat ni Miko a mapankami iti sabali a pagilian tapno mailisi iti dusa nga ipatawda kenkuana. Kayatmo kadi a mapanta iti sabali a pagilian inton malpas ti kallaysata? Kasanon ti negosiota ditoy? Sabagay, sayang nga agpayso ti negosiota. Ngem, agnanayonta kadi nga aglemlemmeng kadagiti dadakkelko? Sapay koma ta dumteng ti panawen a maawatda ti relasionta. Diak ammo no matungpal dayta a tarigagaymo. Ania ngata ti aramidenta tapno mayasideg ti riknada kaniak? Maymaysa laeng ti ammok. Padur-asem ti negosiom. Ipakitam kadakuada a kabaelam nga immatonan ti negosio. Dayta laeng ti ammok a pamuspusan. Nabayag bassiten ti pagabelan. Mangibangonta iti sabali pay a pagabelan. Adu met ti orders nga inabel. Sige. Mangibangonta iti branch ti pagabelan. Nadamagko a mapan kano iti sabali a pagilian ti asawaen koma ni Miko. Awan ngaruden ti namnama a matagikuan ni Miko ti nalawa nga asienda. Addan sa kano nanggatang, pagbalinenda kano a rancho. Talaga ngarud nga awanen diay nalawa nga asienda. Tinagikuan ti sabali. Ayan ngata met ita ni Miko? Talaga a saanda nga agkagasat iti ipaasawata koma kenkuana. Napukaw ti asienda, napukaw pay ti kakaisuna nga anakta. Asino pay ti mangsukat kaniak no saankon a kabaelan? Mabayag pay met ketdi, ta saanka pay met unay a nataengan. Bareng agawidto met laeng ti anakta. Agawid pay ngata? Amangan no nakabiroken iti sabali a babai iti biagna. Immadu ti buyers tayo iti sabali a pagilian. Addan pinirmaanmi a kontrata a datayo ti mangsuplay iti paktoria iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabel. Diak nagkammali a nangipiar kenka iti pagabelan. Nalaingka a talaga. Talaga a dimmur-as ti negosiom. Taga-sabali pay a pagilian ti buyermo? Saanko a naaramid dagitoy no saan a gapu kenka. Maysaak laeng idi a makiab-abel. Ita, siakon ti mangimatmaton. Nalaingkayo nga agpadpada ken ni Moira. Nagaget met a mangtultulong kenka. Isunto ti mangi-manage iti bangonenta pay a pagabelan. Asino ti mangipagarup nga agbalinak met a manarawidwid iti bangonen da Ira a pagabelan, Nana? Nasingpet ken nagagetka ngamin, Basang. Dimo binaybay-an ti gayyemmo. Agsipud ta nasingpet met kaniak, Nana. Ubbingkami pay idi, dakamin ti kanayon nga agkuyog a mapan idiay pagadalan. Kanayonkayo pay a maladaw nga agawid, ta agulikayo iti bayabas iti dalanyo nga agawid. Ay wen, Nana, agin-innunakami nga umuli. Idi immulikami a dua iti maymaysa a sanga, nalep-ak ket natinnagkami a dua. Imbag ta saankayo a nasaktan. Medyo laeng, nana. Imbag laeng a, ta saan unay a nangato ti bayabas. Ket no nangato ngay a kas iti santol wenno mangga? Diak ammon a, nana. Amangan no ospital ti naturongmi. Ay, ubbing a talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaanna nga ulien. Sika met, Alec. Manmanoka manen a makitkita. Addaak ngaminen idiay siudad, manang. Ket, kumusta met dagiti amom? Manipud nadamagda a pimmanaw ti ipaasawada koma ken ni Sir, nalidayda. Paglidayanda kadi ti ipapanaw ti babai? Diak man ammo. Ngem kasla mailiwda sa met ken ni Sir. Manang, saanda ngata a kaguran ni gayyem Miko? Idi damo, kanayonko a mangngeg nga iparaman kano ni Sir ti latigo. Ita, diak mangngegen ti kasdiay a sao ni Pangulo. No kasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kasla kasta ngarud ti maawatak. Adda pay diay madlawko a nalidayda. Ni Miko ti saritaanda. Bro, nakasaritak ni Manang Soraya iti panagawidko. Ania ti nadamagmo idiay? Mailiw sa kano met kenka dagiti dadakkelmo. Awan kano met diay sigud a gurada kenka. Agpayso ngata dayta, bro? Agulbod kadi pay ni Manang Soraya, bro. Iti kaunday ti panawen a didaka nakita ti dadakkelmo, nakaamiresda met siguron. Ngem no maammoanda ngata nga adda kayatko nga ikallaysa, dida ngata tubngaren. Dayta ti saanko nga ammo, bro. Ti mayat nga aramidenta, aramatenta ni Manang Soraya tapno maammoanta no dida tumubngar. Kasano koma ti panangaramatta kenkuana? Bay-am, ta siak ti makaammo, bro. Adda ipaaramidko ken ni Manang Soraya. Ammoenna no iparitda ti panangikallaysam iti kayatmo a babai. Naimbag ta nagkitata manen, Manang Soraya. Adda napateg nga ibagak kenka. Ania kadi daydiay? Maipapan iti ania? No adda panawenmo, ipasagidmo ken ni madammo no kas pangarigan mangasawa ni sirmo iti babai a kayatna. Dida ngata tubngaren. Ha? Amangan no makangngegak pay iti saan a nasayaat no kasta ti ibagak. Dinaka met siguro an-anuen. Kitaem, adiay saan a napudo ti ulona, sakbay nga ibagam. Padasek a no maituredko. Aramidenta daytoy para ken ni gayyem Miko. Nasingpet ngamin a tao. Sabagay, manipud nagyanak kadakuada, nasingpet a talaga. Saan a kas kadagiti nagannakna a matapobre. Ay, dida met gayam pudno a Aniat kayatmo a sawen, manang? Ituloymo! Itayka pay a simmangpet, ngem apay a dika matagtagari? Adda kadi parikutmo? Adda ngamin pampanunotek, bro. Apay nga idi nagsaritakami ken ni Manang Soraya, adda man ibagana koma, ngem dina intuloy. Ania daydiay? Imbagak kenkuana ti aramidenna tapno maammoanta ti kapanunotan ti dadakkelmo. Aramidenna kadi, bro? Siguro. Ngem apay a kasla naigalis ti dilana? Kunana ket dina met pudno adda. Idi kuan, dinan intuloy. Saandaka pudpudno nga anak, bro. Maysaak la nga ampon. Ania? Maysaka nga ampon? Kasano nga ammom? Malagipko. Bassitak pay idi natay dagiti dadakkelko gapu iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama idiay baybay. Pinidotnaka ni Pangulo idiay baybay? Dayta ti pudno. Lupes kano ni ina. Isu nga imbilangdak met kas pudpudno nga anak. Nalidaykayo met, madam. Adda kadi maitulongko? Malagipko laeng ni Miko. Idi insangpet ni Amir, kasla nakuteran a piek. Idi binaduak iti naimeng a lupot, nagamo ken nalampay kaniak. Ket impategmo met kas anak, madam. Wen, ta awan ket ngarud anakko. Dinungdungok ta nasingpet nga ubing. Madlaw a mestiso, saan kadi? Ngem idi insangpet ni Pangulo, madlaw nga anak ti marigrigat, ta saan a nginginaen a lupot ti aruatenna. Saan kadi, madam? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ket impategmo met kas anak, madam? Wen, ta awan ket ngarud anakko. Dinungdungok ta nasingpet nga ubing. Madlaw a mestiso, saan kadi? Wen, madam. Ngem idi insangpet ni Pangulo, madlaw nga anak ti marigrigat, ta saan met a nginginaen a lupot ti aruatenna. Saan kadi, madam? Ay, imbilangko nga anak. Ngem ita, siguro dinakon ibilang nga ina, ta pimmanaw ket ngaruden. Kasano gayam no agsubli ket addan asawana, madam? Ket ipategnakayo kas pudpudno nga ina ti asawana. Ha? Ibilangnak kas pudno nga ina, kunam? Wen, madam. Adda dagiti marigrigat nga asikasuenda ti nakaikamanganda no daytoy ket masakit wenno nataengan. Adda met ti baknang a kadurmenda ti nakaikamanganda, nangruna no masakit. Adda man naibaga kaniak itay ni Soraya. Ania ti imbagana, ta kasla napateg unay? No ngay kano sumangpet ni Miko, ket adda kaduana a marigrigat a babai, ngem nasingpetto kadata. Sumangpet pay ngata ni Miko? Dayta ngarud ti saludsod. Idi simmangbay iti biagta, nagbalin a kompleto ti pamiliata. Ngem ita, napnapananna ngata. Amangan no pudno ti imbaga ni Soraya nga addan sabali a babai iti biagna. Sigurado a maaddaan iti anak a kas kenkuana a nataer ken mestiso. Adda koma met umariwawa nga apokota no agawid. Wen ngarud, nabayag nga awan ariwawa ti ubing ditoy balay manipud dimmakkel ni Miko. Ita, awan pay uray anniniwan a makita ditoy balay. Naminpinsan a nagpukaw a kasla asuk. Oh, mailiwak metten ken ni Miko. Natulagyo kadin no kaano nga umay ti mangkasar kadakayo? Nairana nga adda kano idiay Thailand. Isu nga inton sumangpetto kanon. Maitantan ngarud no kasta. Saankami met nga agap-apura. Ta awan metten diay babai a nakaitulagan ni Miko. Adda ngarud pagsayaatanna diay panangibagada a mapukpukaw ni Boss Miko. Idi dida mabirukan, nasaktan siguro ti rikna ti babai. Isu a pimmanawen. Saan kadi a nakuna ni Ali a pati pamiliana ket napan metten idiay abroad? Kasla kastan sa kano. Gapu siguro, ta saan a natuloy ti kallaysa, isu a pimmanawda. Kasano met ngamin ket pilitenda ti tao a mangikallaysa iti dina met kayat? Kasano pay a maawagan iti sagrado no kasdiay? Saan koma a diktaran ti nagannak no asino ti pakiasawaan ti anakna. Pudno dayta, gayyem. Saan met nga isuda ti makidenna. Mayat ti damag a naammoak, bro. Ibagamon no ania dayta, tapno ammomi met. Kuna ni Manang Soraya, mailiw kano kenka ti dadakkelmo. Ania? Pudno kadi dayta? Saanda ngata nga agpampammarang laeng tapno agawidak? Panagkunak ket saan, bro. Nangruna, ta pimmanaw ti nangitulaganda kenka. Mailiwak metten kadakuada. Ngem adda laeng amakko nga agawid idiay balay. Adda kadi planom nga agpakita pay kadakuada? Uray kaskasano, utangko pay laeng ti biagko kadakuada. No didak pinidot ken pinagadal, saan koma a kastoy ti kasasaadko ita. Pudno dayta kunam, bro. Inaramidda met ti pagrebbenganda kas nagannak. Manud nga aldaw a dika rimrimmuar iti siledta. Rummuarka koma tapno mawatwat met ti bagbagim. Apay a kasla saan a sumamay ti inted ti doktor nga agas? Imbalakad ti doktor nga agwatwatka. Saanka a kanayon a nakaidda ta kumaro ti rikriknaem. Masadutak nga aggunay. Kayatko ti nakaidda lattan. Saanmo nga ipalubos a nakaturogka a kanayon? Kasano a labanak daytoy kinasadutko a bumangon? Mayat koma no adda mangsallabay kaniak a magna. Adda met sarrukodmo. Ken dika met ngamin kabaelan a sallabayen. Ala, bay-annak pay laeng a maturog. Ay, saan. Innak mangayab iti lalaki a mangsallabay kenka tapno magnaka. Ania kadi ti mapaspasamak ken ni Pangulo, madam? Ay, diak man ammo. Simmadut met unayen. Kanayon a maturog. Idi, saan a makapangpangan ken makaturturog. Ngem ita, kanayon metten a matmaturog. Saan ngata a maymayat no agawid ditoy ni sir? Amangan no iliwna met, madam. Kasano koma a pagawiden, ket saantayo met ngarud nga ammo no ayanna? Saanyo kadi a dusaen no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pay a dusaen ni Pangulo ket nakapsut ngaruden? Amangan no iliwna met ti makagapu isu nga agsaksakit. Kailiwyo kadi met ni sir, madam? Wen a. Idi nabiit pay a pimmanaw, kasuron ken kapungtotko. Ngem ita ta awanen diay ipaasawami kenkuana, kailiwko metten. Kaawatan a napateg kadakayo ti anakyo, madam. Mabalin kadi a mapanka idiay balay? Agpaam-ammoka a gayyemko. Padasem a riknaen no kayatda pay nga agawidak wenno saan. Sige, bro. Ammok ti kayatmo a mapasamak. Agyamanak unay kenka, bro. Sapay koma, ta mayat ti banagen ti ipapanmo idiay balay. Ita laeng a makitadak dagiti dadakkelmo, sika ngaminto umay idiay balay no kua. No la ket madlawmo a didakon kapungtot, agpakitaak kadakuada. Total, awan metten diay ipaasawada koma kaniak. Sige ngarud, bro. Sapay koma, ta makaawidka metten idiay balayyo. Tartarigagayak met dayta, bro. Kayatko metten a makita dagiti dadakkelko. Saanka nga agdanag, bro. Patiek, makaawidka iti mabiit. Agsaritata man, Barok. Panagkunam ngata ket awaten dagiti dadakkelmo ti anakko? Nadur-asen ti anakyo, nana. Ammona nga imatonan ti negosiona. Pagparangek a kukuana ti abelan tapno dida umsien ti agbalin nga asawak. Maaramidmo dayta, Barok? Aramidek ti amin para iti ay-ayatek, nana. Awan sabali no di ti anakyo. Sapay koma ta mataginayon ti ragsakyo inton agasawakayo. Ikarik a saanko a pagladingiten ti anakyo, nana. Namnamaek dayta, Barok. Sapay koma ta maparaburankayo iti adu nga annak. Kabaelan la ketdi ni Ira. Apay ketdin a saan, nana? Adda ngamin dagiti agasawa a saanda a maparaburan iti anak. Masakit met gayam kano ni Pangulo. Nakapsut kano. Impanda idiay ospital, dayta ti imbaga ni Manang Soraya. Ania? Apay a masakit? Saan kano a makapangpangan ken makaturog. Ngem ita, turog kano met ti naturog. Ha? Ta apay kano? Dayta met ti imbaga ni Manang Soraya. Ay, idi damo, kanayon kano a naliday ni amo. Idi kuan, saan unay a mangmangan ken saan a makaturog. Ania? Talaga a kumapsut a no saan a mangan ken saan a makaturog. Ania nga ospital ti nangipananda kenkuana? Idiay emergency hospital kano, bro. Sika pay ngarud ti makaammo ditoy. Ta mapanak idiay ospital. Ania ti napasamak ken ni Ama, Ina? Ha? Miko? Nagkapkapuam? Birbirokdaka. Ladingitek no diak nagaw-awid, Ina. Addaak laeng met ditoy siudad. Nakaturog met ni Ama. Madanaganak ngarud. Ta idi, saan a makaturog. Ngem ita, kanayon metten a maturog, ngem masadut a mangan. Nabayag kadin a kastana, Ina? Wen, saan pay a nangnangan dayta. Ay, riingek ngarud, ta pakanek. Sige man ngarud, anakko. Bareng kayatna ti mangan no sika ti mangpakan kenkuana. Ania ti kunam a napanan ni Miko, anakko? Napan kano idiay ospital, Ina. Agsakit kano ti amana. Apayen ngay nga agsakit ti amana? Maammoanda no sumangpet ni Miko, Ina. Ala, sapay koma ta maimbagan a dagus ti ama ni Miko. Sapay koma, Ina. Kaasi met no agbayag idiay ospital. Agkararagtayo para iti panagimbagna. Dakkel ti kaasi ti Apo. Dayta laeng ti maitulongtayo ken ni Miko. Mabalin ngata a mapanko met bisitaen idiay ospital? Idamagmo pay ken ni Miko no kayatna a mapanka idiay ospital, anakko. Ama, agriingkayo koma, ta mangankayo. Siak ti mangpakan kadakayo. Miko, addaka? Wen, Ama. Adda innalak a naimas a makan. Bangonenkayo, a, ta agsangota a mangan. Napnapanam kadi, anak? Apay a nagpukawka iti naunday a panawen? Ladingitak, Ama. Saanta pay a pagsaritaan dayta a banag. Mangantayo pay, tapno pumigsakayo. Ania kadi dayta naimas a makan? Bulalo, Ama. Agpapigsakayo, tapno inta manen aganup idiay bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, Ama. Nabayagen a diak naganup. Uray siak, Ama. Isu nga agpaimbagka, ta mapanta aganup. Ita, ta inyawidtan ti amam. Maragsakanak ta nakumbinsirmon a mangan. Mangrugi manen a pumigsa. Masapul a kanayon a mangan. Tulongak nga agwatwat tapno makapagna manen. Mapankami manen idiay kabakiran. Karkaritennaka. Idi ket atiwenka a tumaray a sumangad idiay bantay. Isu ngarud nga agpapigsakayo, Ama, tapno makapanta manen idiay bantay. Aglumbata manen a sumang-at ken sumalog. Mangantayo ngaruden, ta mabisinak. Ha? Nakaluto met siguro ni Soraya. Ita man pay nga ibagam a mabisinka. Kailiwko dayta a saom a. Tapno ipakitak iti anakta nga awan pay makaatiw kaniak no panaganup ti pagsasaritaan. Bro, naibagam kadin kadagiti dadakkelmo ti maipapan ken ni Ira? Saan pay, bro. Agur-urayak iti umno a gundaway. Amangan ngamin no maklaat ni Ama. Masapul a maibagam iti kasapaan a gundaway. Amangan no makakita manen iti pangipaasawaanda kenka. Saan a mabalin. Ni laeng Ira ti ay-ayatek. Isu laeng ti idatagko iti altar. Saanmo ngaruden nga urayen a makakitada manen iti sabali. Sige. Inton makasangpetak idiay balay, ibagakon kadakuada ti maipapan ken ni Ira. Agawaam, bro. Narigaten no maun-andaka. Saankon nga ipalubos, bro. Adda ibagak kadakayo, ngem sapay la koma ta maawatandak, Ama, Ina. Ibagam laeng, iho. Ania kadi dayta? Adda kaayan-ayatko a maysa a negosiante. Nadur-as ti negosiona a pagabulan. Adu ti parokianona iti sabali a pagilian. Ha? Isangpetmo ngaruden ta tulagentayo ti sagrado a kallaysayo. Masapul nga ingrande a kallaysa ti mapasamak. Ha? Agpayso kadi, Ama? Agyamanak unay kadakayo. Isangpetmon iti kasapaan nga aldaw tapno makitamin ti manugangenmi. Agyamanak unay, Ina. Ita met laeng, innak ayaban ti babai nga ay-ayatek. Agmanoak man kadakayo, Apo? Oo. Nagpintas a babai ti napilim, iho. Saan met, Pangulo. Saan man, iha. Ala, tulagentayo ngaruden ti kallaysayo tapno maangay ditoy balay a mismo. Kayatko, ingrande a kallaysa ti maangay. Agyamanak unay, Ama. Daytoyen ti makuna a sagrado a kallaysa. Sagrado ken ingrande a kallaysa. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Sagrado a Kallaysa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.